Hola RaniArtistas, bienvenidos nuevamente a mi canal RaniArts. Soy Patricia y en el video de hoy te enseñaré cómo hacer estos lindos márgenes con decoración de murciélago. Espero que te guste. Antes de empezar, déjame decirte que si te gusta mi contenido, puedes apoyarme dando un like, compartiendo con tus amigos y suscribiéndote para más. No te olvides de activar la campanita de las notificaciones para saber cada que hay nuevo video. También tienes el botón de super gracias si deseas hacer una pequeña donación para que yo pueda seguir adelante con el canal. Y ahora tienes la opción de unirte a los miembros del canal en donde recibirás beneficios especiales. Espero que me apoyes. Y para este proyecto necesitarás tu lápiz para hacer los bocetos previos para que no te equivoques, luego estilógrafo, marcador delgado o bolígrafo y claro, tu medio favorito para colorear. En mi caso voy a utilizar lápices de colores y marcadores para poder añadir a cada uno de los diseños color. Y te dejo con el video, espero que lo disfrutes, espero que lo veas todo y que de ahí puedas sacar buenas ideas para decorar tus tareas, proyectos, carátulas y muchas otras cosas más. Y por supuesto no te olvides de comentar cuál diseño fue tu favorito. A mí me gustó el diseño número 3. Espero que tú me digas cuál ha sido el que más te ha gustado. También de qué otra temática te gustaría que hiciera márgenes.
you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you but I can't control the pain. If you're sticking by my side maybe we could be okay. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away, as you fade away.
ha sido todo por el video de hoy, espero que te haya gustado. Te dejo mis redes sociales en la descripción del video si deseas seguirme. Hasta la próxima, muchísimas gracias por tu apoyo, bye, no te olvides de comentar.